povrijedili smo jedno drugo, Gattuso i Bare u duetu na novom albumu. Samo malo. Aha, evo, čujemo se sad, čujemo. Sad je mikrofon bliže, Damir Trkulja. Pobjedili smo, tako je. Pobjedio, tu je s nama. Da, dobro večer tebi i svim slušateljima. Radio Zaprešića. Povrijedili smo drugo, sam je zanimljivo, je bila pjesma, pa odmah ću jedno pitanje onak. Tu pjesmu napisala je tvoja žena, koja piše tekstove na dosta tekstova za Gattuso, a povrijedili smo jedno drugo u svim medijima, Bare, Gattuso, da ste povrijedili jedno drugo, u stvari je tvoja žena to napisala ljubavno jer si ti nju zeznu. Pa to je bilo catchy, zato što u principu da smo povrijedili jedan drugoga, onda bi bilo povrijedili smo jedan drugoga, ne povrijedili smo jedno drugo. Znači to je jedna, mislim, ja sam znao da ćemo mi žrtvovati, meni je ovo jedan od boljih tekstova na ovom albumu, zbilja su znao sam da ćemo žrtvovati tak dobar tekst, da će se ekipa zakačiti na to, a išli smo baš isprovocirati, malo se zezati, zato što je danas tako vrijeme da je pjesma u principu najmanje važna je priča, pa smo se išli baš malo onako zekati, kako bi se reklo, da imamo ko će se zakačiti, na kraju su se u principu svi zakačili na tu priču. Wow, gledaj. Da, svako je to klikno. A to je tako ide, to je marketing. Evo, vidiš, kao i ti sad. Da, naravno. A naravno, ja vjerojatno to ne bi ni pročitao negdje, da nije bilo tako. Da ne, ozbiljno. Pa ne, pa mislim da kad su došli svi su mediji došli, njima je to najzanimljivije bilo. Kako su se vi to lijepo povrijedili, pa sad pjevate. Da. Ali znači da ste na kraju ipak ostali u dobrim odnosima. Pa jesmo, pa u principu gledaj, s ljudske strane čovjek je nazvao i ispričao se i rekao sorry. Ja sam ko čovjek rekao nema problema, ako je iskreno, pokazalo se da je bilo iskreno, da će se pokazati do kraja. Ostali smo u kontaktu, čujemo se telefonom, u principu naš glazbeni ukus je poprilično sličan i još dok sam bio u Majkama, u principu dosta smo gutali glazbu jedna druga i naše priče su se dosta temeljile na nekom glazbi i teme vezane uz glazbu, film i to. Tako da jednostavno smo ostali u kontaktu, čuli smo se, bili single trebao izaći, nije bilo uopće ni ciljano da će se pojaviti bare na ovome albumu. I pričali smo o njegovom albumu, o našem i na kraju smo došli do zaključka, ajmo probati nešto snimiti zajedno. Kao sam rekao, već nam album je skoro gotov, ajde doći u studio. Tako pojavio se i onda smo išli baš nekako ispalo, ajmo ovo, mislim, ja sam kužio da će njemu ova pjesma vokalno super sjesti ili taj senzibilitet, on ima glas, taj mu paše uz takav tip glazbe i to voli i on se odmah zakačio na tu pjesmu i super ispalo. Četvrti album ovo po redu izašao je prije par dana, 10 dana, 15. Da, u principu službeno je izašao 25.11. Kažeš najbolji vaš do sada? Pa je, mi smo sad prvi puta nezadovoljni vezano za produkciju, jer smo se sa našim producentom Gogom Martincom full našli, radili smo prošli album, ali ovaj smo se zbilja, kako se kaže, kucnuli, kako se to kaže, baš smo kliknuli, da. Kliknuli smo baš i mislim više bi rekao da on član benda nego producent, jer zbilja je ko čovjek nam je drag i dosta komuniciramo ovako općenito kao prijatelji nego samo uz glazbu. Tako da je on tu odradio lavovski posao, mi smo zbilja nezadovoljni, smo sad od ovih recimo 30 pjesama za ovaj album izabrali tih 14 kao cijela cijelina, ovaj album nam zvuči baš nije, ovaj album je, ja mislim, definitivno najteži od naših do sada albuma i nije na prvo slušanje, nije komercijalan nekakav da će se zarolati na prvu, ali smo mi nezadovoljni. Kako to da ste u Croatia Recordsu i dalje, to zbog televizija njihovih ili? Pa dobro, oni imaju CNC, to je njihova prednost sad koliko se pušta. Mi smo u principu zadovoljni koliko smo ima danas ti programi gdje dobiva čovjek listu gdje se sve vrti, tako da te ne može čovjek kaže puštate, a ne puštate, tako da pazimo i vas. Tako da smo zadovoljni, rola je činjenica da im je 90% programa zbilja ovog negledljiv i da gle, mislim, to je iskreno, sad da li će se naljutiti ili ne, mislim, sad ćemo isto vidjeti na play kontrolu, da li će nas prestati vrtiti pa ćemo doći na vrata. Ali naravno to je super što imaju televiziju, barem se vrti glazba negdje, ali su, ja osobno mislim da su najjači u Hrvatskoj kao izdavačka kuća, imaju svoj studio, imaju mogućnosti, oni su pokazali zbilja interes prema nama i na ovom albumu recimo je zbilja veliku ulogu odigrao gospodin Želimir Babogredac. Jer u principu dosta je bilo kao otpora, nama je prošli album izašao prije godinu dana i kao bilo je spika kao di ćete vi sa albumom sad.
Čak i tu bilo nekakvih problema, na kraju on izletio i rekao je ne, dečki, idemo s albumom, to je danas glazbeni harakiri, mislim. Albumi se ne prodaju i ovoga izdavat... A to je malo čudno, da, danas... a on je zbilja odigrao tu ulogu i stao je iza nas i na tomu hvala. I tako da smo sretni. Ali možda vam sad imate ovaj single je izašao, to će se primiti. To je sigurno ili single. A sad za sljedeće pitanje je da li ćete uspjeti sad 3-4 singla što bi možda mogli bez albuma. Pa pitanje, mislim da li će single napraviti. Pa meni je drago da se on zarolo. Sad ja ne vjerujem više da to igra neku ulogu ako ne znam, je prvi single kao najjači na album, ne znam, mi smo zbilja odradili ovdje maksimalno. Ne, većina ljudi sad 3, 4, 5 singlova, onda tek album, ne? Da, pa mi smo išli baš suprotno, zbilja to mi ide na živce, nama su to predlagali i ne da mi se to, kada da bi čeka album godinu dana. Da, pogotovo ako imate 30 pjesama, gdje ćeš čekati. Sve smo snimili, tih 14 pjesama smo snimili, sad da ja čekam godinu dana da bi izdao album, pa čemu? A mislim, ići će tak i tak singlovi, sad što, mi čuvamo taj album kao nešto smo big deal važni, mislim, što je danas važno, glazba je postala toliko nebitna. Da, tak je svugdje. Da, i sad ću ja čuvati te singlove. Mi smo zadovoljni kako ide, mislim da bi moglo bolje bi moglo, ali smo zadovoljni, živimo u takvom okruženju gdje je zbilja ljudima života dosta, a ne glazbe. Glazba je toliko se postala, osim nekako mislim od starija generacija danas, ja mislim, ovi mladi njima glazba. Da, nažalost, da, čini se tako. Da. Ajmo slušati nešto s novog albuma ili sa starog, koji ćemo? Šta ćemo? Ajde, izaberi neku s novog, ajde s neku s novog. Pa meni je draga sa novog albuma, pa hoćemo poslušati ovaj sa Sašom Antićem, to mi je drago. Ajde, može. Znači ovo je duet Gattuso i Saša Antić, TBF. Uzimam par slika i oplačim se. Koja je ova pjesma? Šutnja. Dobre. Znaš, vidjeli su to i pa nisu mogli prepoznat svoju pjesmu iz Radio Luksemburga, dobre. Nije to šutnja, kraj nije kraj. Još je kao, siguran, šutnja. Dobro. A ne, ali još je to pogotovo. Ajmo još jedno pitanje za tebe, 1, 2, 3. Gattuso izduje, znači sad je novi album izašao, puno sigurno ima ovih sad predstavljanja albuma, koncerata, toga gdje nastupate. Je, pa da nam je konstantno, non stop sviramo, mislim, zbilja smo sad ovaj period odsvirali, ja bih rekao, nekih 10 koncerata od ovoga 10. mjeseca. Tako da sad planiramo nekakve malo veće promocije po većim gradovima i po regiji ćemo ići. Slovenija, tamo smo dosta često, imamo neke promotore za... Ali ima njih dosta za koncert? Pa najsmiješnije, mislim, oni imaju više prostora nego mi. Imaju skoro isti broj radijskih stanica, a manji su. No, oni imaju, ne znam, selo, 2 kuće, imaju klub gdje dođe 200 klinaca. Di im grad financira, znači država financira, mislim cijeli taj sistem sam pričao s njima, pa to je malo pričao duža, di država financira, znači kulturu, a kultura izdvaja za sve ta mjesta manja, znači i sve ide preko papira, ugovora, gdje oni dobivaju, znači, za te koncerte subvenciju mjesne zajednice. Nažalost, daleko smo od njih, to je baš tužno. Naravno, se ti klinci odgajaju i to je zbilja fenomenalno. Mislim, imamo tamo situacije gdje dođemo svirati tipa u Ilirsku Bistricu, gdje nama 80 kilometara iz Ljubljane dolaze ekipa i to mora biti dobar osjećaj. Pa je, tamo su zbilja super prolazimo u Sloveniju i drago nam je tamo svirati. I super su im klubovi, zbilja uređuju i to su volontira ekipa, ti klinci volontiraju, imaju varijante da tipa ako vrate te čaše pokupe oko kluba, onda im da mjesna zajednica, im da novce. Mislim, zbilja cijeli taj jedan sistem je napravljen. Dvojac ste Gattuso, znači dvojac ste, van je to poznato, White Stripes je Black Keys poznati, a kod nas to nije baš toliko učestalo, jer vam fali još neki član. Pa ne, mislim, zbilja na live-u, možda nam je na početku ekipa, dođe ti neko, u principu to dođe ovi kaj se malo razvale, pa mi trebao bi, ne znam, tu bi trebao bas, a ovdje bi ti možda klavijature, i onda zapile. A ovog ekipa kad dođe sluša zbilja, nismo imali nekakve takve
prigovore da nam nešto fali, a i da osjetimo, vjerojatno bi onda... Dobro, više zaradite. Da, više uložiš, sve ti je opet skuplje, sve kad ti ideš u studio, kad ideš sve dijeliš na dvoje, a nema da je petero nas. Tako da, s te strane, a mislim, financijski gledano, glazba je bilo nas petero ili dvoje, uvijek je teško. Jer uvijek ovaj gazda gledao vaše dvoje, kaj bom ja platio sad, to je tako. Ali dobro, ne žalimo se, što mi smo tu ušli radi love, jer bi bili ludi, onda... Pa dugo već postojite, 10 godina. Postojimo, da, u principu mi smo od srednje škole, ista klupa smo sjedili zajedno, Goran i ja, tako da smo od recimo srednje škole počeli nešto raditi, ali baš službeno smo imali prvi koncert 22.11.2004. u Ksetu, to je kao službeni, to službeni početak. Jer ovako je teško odrediti, počeli smo u srednjoj školi zajedno svirati. Gatuzo ime nema veze s nogometašem, to sam pročitao. Nema veze, jer tad ja zbilja nisam ni znao za tog nogometaša. Očito nešto nas povezuje nesvjesno. Možda sam čovjek sanjao, nisam ni znao, nisam ga poznavao. Pa ne, mi nismo, tad imali smo neka blesava imena i kad smo snimali prvi EP, i onda smo kao već završavali, kao moramo neko ime naći. Ja sam došao drugo jutro u studio i rekao, kaj je Gatuzo? Ovi gledaju ovaj producent, Goran, si ti normalno. Ma to je nešto super, to mora biti neke dobro. Ja sam bio uvjeren da je to nešto super i kao zvučalo mi da mi smo Gatuzo. I onda da kraju... baš zvuči ko ime benda. Da, i onda na kraju taj producent i Goran su jadni nasjeli u budalu, ni blesa, vajde. Dobro zvuči, ja. Tak je ostalo. Ajmo, imaš dvije su tvoje, ostale su je žena pisala, ajmo neku koju si ti napisao još čut, pa ćemo onda malo birati tekstiju muzike. Možemo Centar svijeta, to mi je draga. Centar svijeta, ajmo, Igor traži, Igor, evo ga, Centar svijeta i onda Šiljo bira eksiju muzike. Može.